Mbuo naaiv meih zorqv haaix lauh? O, wuov laqc jienv. Mv dauh zien doqc zien ov. Gu'nguaaic zuiz nyei mv dauh naaiv. Nzueic haic ov. Zorqv ndiav ndorn. Zorqv ndiav ndorn. Zorqv ndau fiou longh hei naaic. Mv naaic. Jauv ga'lopv ga'lopv. Janx jauv doix doix doqc. Gorngv deix ndorn nor. Gorngv ninh ngaatc mienh mbuo, ba'gouv mbui se bungx nor mbuo nyei zuov taux zaangc nyei. Mv dangh ba'gouv mv mbui nyei naaic nor noic duqv ninh bungx. Con này không biết gọi là con rùa hay con ba ba đó. Ông rùa, không phải con rùa. Naaiv hlo ov. Nhìn này rất là khổng lồ ấy. Gorngv mangc daaih yie naaiv. Naaic lorqc. Meih nyei mbuox heuc haaix naaiv eix? Nor. Meih mingh haaix daaih? Gitv cai doic lorqc. Gitv cai doic naaic mbuo zoux naaic yie mv gaengh hiuv mbuo. Mbuo baaux zien mv nzueic ndiaaz lorqc. Luangc mbuo naaic biaux nziex buonc ga'lorqc. Mbuo zuqc wuov mbuo baaux zuqc mbuo geh sin baaux ndaamv mbuo geh mv hiuv, mv geh hiuv yie taux. Yaac meih yie se buix nor dungz doic, mv yungh naaiv se maiv domh gungh. Yie nzauh hitv deix butv domh dungz ngiuv meih. Duqv ko lo hoc loz-hnoi yiem fim nyinv wuov, duqv ko lo. Gorngv faamx gaeng maiv bieqc yie aengx gengh mborqv songx. Mbuo gorngv zoux aengx hiuv. Gaeng cui lauh. Mbuo duqv zoux mbuo haiz zanc cui lauh. Gengh naaic haiz cui lauh aac. Naaic gengh mbuo haiz cui lauh. Faamx gaeng ndiev bieqc yie gaeng mborqv congx laaic maiv ndung nyieqv aqv. Mbuo ninh se cui loh, ninh se mborqv duqv congx laaic aqv. Gaeng cui. Gorngv naaic yie mv ndungx aqv. Maaih naaic ih naaic ndortv ndau liuz mi'aqv. Yie ganh zoux mborqv duqv ziepc mbatv aqv. Mborqv ziepc mbatv mi'aqv. Mv jangx sauv laac? Yie mbe ziangx diuh waac naaiv litv mbuo. Jongv aqv, maiv ih naaic mueiz naaic. Ziangx diuh naaiv litv naaiv ga'loh. Maiv ziangx diuh mbing ndiouc ndiangx. Ziangx diuh maanc zanc ndoih aqv. Da'feix maiv ziangx maaih zanc ndoih lorqc. Yie gaengh maiv dingc, yie maiv domh dingc laaix, ninh mbuo ziangx zaeng jienv laaix aqv. Naaiv mbuo zoux camv laaix ninh se mv zeiz zeiz caux caux jienv. Mbuo haiz haaix nyungc aqv? Yie mv mbuo haiz wuov. Gaengh jiouv coix aqv. Yie caux yaac fei tin yaac. Daaih yie mbuo daaih gauh njimv benx tiqv yaac. Meih zoux mv duqv, meih zoux mv duqv, njimv benx zaih laiv. Yie maiv haih muangx meih naaic gorngv Zung Guoqv waac nyei. Mbuo yiem Việt Nam gorngv Việt Nam waac laah. Mbuo zoux mv duqv ninh mbuo hemx mbuo loc. Yie gorngv naaiv yie haaix daaih ganh koi duqv. Meih zoux ganh koi oc. Loz-hnoi naaiv, loz-hnoi naaiv. Mbuo loz-hnoi zoux naaic mingh mbuo daic mienh. Daaih nyei, dorh daaih mv daic gaax. O, mbuo ninh mbuo mienh sieqv laaic zuqc hoqc mbiaatc dietv maah. Gorngv kamv mbaang, ih hnoi kamv mborqv laih dauh. Naaic yie duqv meih kamv mbaang kamv mborqv laih dietv nyei mbuo naaic. Mbuo maiv daaih zoux sou naaic maiv zoux, sou maiv zoux, duqv mienh fih lorqc. Yie maiv gorngv daaih diuv mienh nauc. Fih lorqc. Fih naaic mbuo heuc yie zoux mbuo nzungh juix naaic, mbuo gorngv mbuo duqv yie dorngc. Ziex norm, ga'naaiv fih nor, Mv daaih gorngv ziqc mbuo yie mbenc jienv lauh longc jiex mbuo nyei hnyouv faaux mueiz mv nangc ndongc hnangv. Yie gorngv zunv duqv aqv, linc in maiv yongh fongc yaac maiv yie mbuo ganh zorqv nzaangc fiev daaih sung nor, meih nyei hnyouv mv ndongc naaic lorqc. Naaiv fin naaiv m'dorngh naaiv, gorngv maiv yiem mv zeiz gorngv gorngv. Za'gengh gorngv zien oc. Heuc yie zoux nzung juiz maah. Naaiv lorqc. Gorngv maiv yiem mv zeiz jiex maah, dongh zengv aqv maah. Jiex maah dongh zengv ninh mbuo gorngv naaiv. Taux yie gorngv meih mbuo za'gengh mbuo za'gengh laengz jienv. Yie yaac taux tin-douv buov. Mbuo ninh mbuo gorngv, mbuo, si maa dongh zengv, si maa dongh zengv. Meih gorngv jiu junh deix gorngv si maa hiuv, gorngv maa dongh zengv aqv, gorngv deix. Yie maa dongh zengv aqv, gorngv deix yie yiem hiuv nor maiv yiem, yie yiem deix ong-baac. Taux ong-baac gorngv deix jiex zien aqv, fih ndaangc mbuo deix lunc maah. Gorngv maiv zingh jiex zien jiex mbuo, mbuo gauh fai heuc yie zoux nzung jiex aqv. Heuc nzung jiex, jiex bieqc baengh dorngh deic-bung, yie gorngv, yie aengx yie ganh mbienx zienc daaih mbuo, yie gorngv, jiu zaangc mbaeqc yietv sau nyiec dorh jienv i duqv ganh siuv, siuv sin, yie mbuo aengx tengx mbuo aengx goiv lorqc, nzauh mbuo gorngv mingh mv nzuqc. Liuz yaac ninh mbuo gorngv aqv, mv benx nor, aqv, mbuo i duqv fin saeng soux horc. Gorngv maiv fin, ziangh hoc fatv liuz. Da'beiv muoz ganh gorngv yie mbuo nor, maiv naaiv haaix dauh se zeiz mbuo nyei muoz taux ninh aqv. Maaih yie maiv zeiz oc. Gorngv ziex jienv meih. Mbuo aengx kapv wuov mienh sieqv zeix wuov zeix. Ai, ai, mbuo nor orm njiec naaic aqv. Haaix dauh se zeiz mbuo nyei muoz taux. Zeiz nyei. Wuov mbuo mbuo fuqv baaux wuov yie mbuo sai wuonh haaix la'zeix muoz-doic aqv. Orv saeng wuov mbuo ninh nzuonx daaih wuov ga'naaiv mbuo nyei ong-taaix nyei wuonh bun naaic. Nzuonx fai mingh. Nongc jaav dauh linh nor. A'guv gorqv-nyuqv nor jienv maaih wuov. Gorqv-zorqv nor daaih bun ninh tengx mbatc aqv. Yie mbuo yaac fih, Ndongc zei ndeuc aqv. Ong baaux longc guaih mborqv mienh nor, maiv longc tengx daaih mv maaih mienh nor. Weic buov i naaic hopv siou hnangv laah. Hu saauc nduov siou yie mv oix aqv. Mv deix naaiv yie hiuv maaih deix dauh maiv zeiz. Mv deix naaiv maaih deix dauh zeiz jomc muoz wuov muoz-doic nyei. Dongh zorc buonc torqv saeng.